Okhuo dee. Vbe khian khian hẹ? Heu, ebẹti, I mu ẹre ye obọ, I na ru ne u mu gie Ogiẹzẹ ne ọ lu ẹre. U de emwi ne ọ sunu, u khian khama mwẹ, u mu fua. U mu ebẹti fua. Enikaro, iran ke ebe ni ye mwẹ obọ. Erha erha mwẹ, ẹ ebe ni ya gue. Kọmwa kọmwa ne ọ rhirhi a tie ebe ni, ọlọghọmwa rre nẹ. Ọmwa na miẹn ọ na tie ebe ni, okhuo rre nẹ. Ọmwa miẹn ọ na tie ẹre, ọlọghọmwa rre nẹ ovbi mwẹ. Ẹ na wẹ kevbe mu ebe ni ra, ẹ na kevbe dẹghe ebe ni mwa. Ebẹti ne enikaro mu ye mwẹ obọ. U mu fua. Ah, a ghẹ ru mwẹ ovbi mwẹ. A ghẹ ru mwẹ ovbi mwẹ. U ru mwẹ gbe. Hey! Okima. Baba. Hey! Ma kẹkẹ ne u te kha vberriọ nọ. Rhunmwuda ebe ni, ọ ye mwẹ vbe orhiọn wẹẹ ọmwa ma he miẹn ebe ni. Ya ya gualọ ne ọ rhirhi ya ye. Vbene u ta na, u gia ye rriọ. Ẹ gie ọmwa tie ebe ni, u lulẹ wa miẹn u mu werriegbe a die emwa na, de mu ye ẹguae mwa. Ẹ gie ọmwa tie ẹre. Uhunmwu ra? Yọ, baba. Wẹ wan ye uwẹ o. Wẹ wan ye uwẹ. Hey, enikaro. Enikaro. Wa burre. Wa burre. Ne uwa yọ vbe obọ. Wa la, wa gie ẹtin na fe mwẹ. Ne uwa la enikaro, wa la oghogho. Ebẹti ne imẹ ya ruọ. Ebẹti ne imẹ ya lodẹ. He, he, he. Ẹgiẹgiẹ vbene I ghe wẹ na, u lulẹ ladian mwa rre. Ya gbalẹ ebe ni. Ẹgiẹgiẹ. Okima. Ọkpẹre. Ha, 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 ha. He o, ọna ma su mwẹ ẹdẹ o, ọna ma su mwẹ ẹdẹ o, ọ ma su mwẹ ẹdẹ enikaro, ọ ma su mwẹ ẹdẹ, ọ ma su mwẹ ẹdẹ o, enikaro, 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 wa burre o. Ọmwa tete na, ẹ wu da ya khe. Preparation vbe wedding, ma i tama mwẹ. Ọ ma gu mwẹ guan sẹ, a kha vbe wedding ọwẹ. Okay, ma na wẹ a nọ mọta. Wa ye rre na. Ẹ rriọ, vbene imẹ prepare emwi na, ma vbe wẹ suppose ne ọ lẹ ye lẹ rre. U ma mu mwẹ ye uwẹ ni, ẹ ya, ma mu mwẹ ye uwẹ. Wa ho lele mwẹ a rrie owa. Ne u ya tu ya owẹ ya ghẹ, emwi ne I rre dẹ, vbene mẹ rre khian. Mẹ tama uwẹ vbe odẹ wẹ a must lele mẹ sẹ owa. A wọ sẹ gbọrọ. Ah, ah. Ebe nọ na vbe khin na. Isha, vbọ sunu yi? U ma miẹn ebe họn, ebe họn, ebe họn. Emwi ya, na ọ bẹghe, ọ bọ. Uwọ kẹkẹ. Ebe kẹkan. Ẹdẹ. Ke a rrie owa, u ma miẹn ebe họn, ebe kan. Ọba gu mwẹ ghẹ nọ. Ebe kẹkan, ebe nọ na. Ẹ tọkọ ya ye ma ya gbikun owa ni. Ẹ tọkọ ya gbe ya sẹ owa tie, egbe ebe na na tọ complete. Ama tie emwi na, u ma wẹ a tie emwi ẹgbẹdẹgbẹ, ẹgbẹdẹgbẹ. Emwi ne ọ ma rẹn mwẹ do a rẹn, ẹ do na. Ebe rẹ nọ, u ma do de, u ma si a nọ vbe. Ebe ne ọ rre uwu ebubẹ kẹdẹ ra dee, ọmwa ni a ye emwi. A mẹ a rre eba na, mẹ do mọ kpa, gia kpa. Ah, ah. Na. Yeah. Boy. Kọye. My dear, my dear. Oh. What are you guys? Amen. Ide. Owa kede, owa wẹ ye rre na. Ẹni vbe lele sẹ dian. The preparation of Iyo. Ẹdẹ biri mẹ rre. Ẹdẹ, ebe ne uwẹ da yi ban, u ya mu ye uwu owa. Udin. Wo mwẹ nọ ẹn. Emwi rhọkpa, ebe ne I miẹn vbe otọ, I na no vẹ, I na mu, I na wẹ ya later do tie ẹre. Emwi ne ọ rrọọ, emwi rhọkpa ẹrọ na. Mẹ ka miẹn newspaper vbe otọ vberriọ, I tie ẹre. Anything, ọ ma miẹn emwi rhọkpa. Vbene ọ ye gba, vbene ọ ya. Iye, emwi na rhirhi miẹn vbe otọ, a mu. But iye wẹ ebe nọ nian. Ọ ma wa kha vberriọ. Emwi nọ ma ru wẹ rhirhi ebe. Ma rẹn nẹ, but iwinna wẹ de kẹkẹ ne ọ mu, iwinna ebe na miẹn vbe otọ. Ẹ tọkọ ya gbe ikun vbe owa. Ẹ ma ta nọ. Yọn ẹn o. Ọ sẹ na complain rhunmwuda nene ebe ọkhuikhui. Ọ rre otọ. Emwi rrọọ egbe. Ọmwa ma vbe mu na, mu na, mu ye uwu owa. Emwi rhọkpa rrọọ egbe. Ebe kẹkan. Ebe kẹkan nọ ghe, ebe ne ebe ẹbọ. Ebe ẹbọ vbo, ẹ si ye ke ebe ẹbọ eso, ẹ khuikhui a. Ebe ni wẹ mu wọn bọ. But ọ ni ebe ẹbọ. Ebe ẹbọ yẹn vbe gbọ yọ. A vbe wẹ holy Bible. Iye nọ isọnọ mwẹ sẹ, iku na rrọọ ekẹkẹn. Ọ na khian ọma. Ọma. Ye gia mu ni fua, wẹ de bi mẹ rre. Ọma rre. Ma miẹn. Ite wẹ ọre nẹ. Ẹ o, ọma rre mẹ. Oh. Ite nọ lele mwẹ a de wa nọ miẹn na do ghẹ emwi ne ọ dẹrẹ na. Wẹ yan yẹn vbe yẹn viọ ne de message. Mẹ nọ sẹ ọma na ye rre. Ọma rre. Ọmọ tó ní mi láti á dé. Ọma yẹn ma rre. Wa ti zie egbe khọ, zie egbe. Do ma vbe ye ti. Mẹ te a rre owa, maybe a kpọ ya. Maybe ẹ te later o. Because of in here, I will go. Mọ, irẹn ma te vbe ru ne ọ vbe sẹ edian ye, ghe emwi ne ọ ru na ọ ma. Ẹni ma ke wẹ ne a na ke do ra dee, ọ ma rre, to nọ wẹ khian rẹn. Ọ do a nọ mwẹ vbe odẹ. Egbe ọmwẹ emwi ne irẹn vbe ru vbe obọ ni. Iye wẹ sẹ. Ẹ rhie ka ye nian, a miẹn ẹdẹ ne ẹse emwa na. A miẹn ẹdẹ ne ẹse emwa, wa ghe ọmwẹ emwi ne ọ ru vbe obọ. Wa deba ẹre. Iye wẹ sẹ. Iye wẹ sẹ. Ọmọ na sẹ kherhe. Ọye. Ọmọ avbe iran do. Ye de o. Ee. Ẹ ba ye ye ba. Ẹ. Ra ye ọmọ dọ nẹ mẹ a gele gele kẹkẹ. Caterpillar gbera. Baba dia. Baba dia. Baba dia. Ọ ma miẹn ebe ni nẹ. Ebe ne ọ ka vbọ, ọ wa gue na. Heu! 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 Ọ suẹn a tie ebe ni nẹ. Okuo de na. Okuo de na. Ebe ni ẹ nọ ọvbokhan ghe, ẹ nọ ọmwa kẹkan tie, ọ suẹn a tie ebe ni nẹ nian. U dẹghe ẹki ne u si, u dẹghe ne u nu. Hiu! Iye, okuo ne ọ gua de na. Hiu! Enikaro, wa gbe ẹre ọmwa mwẹ, ọmwa ne ebe na gue, ne imẹ na họn ẹn. Enikaro wa lahọ. Hiu! Okuo ne ọ de na ma sẹtin khọn ẹn. Lahọ enikaro yọ mwẹ obọ. Ne I dẹghe ọmwa ne ebe na gue ni rre ya miẹn ọẹn. Hiu! Enikaro! Enikaro! Wa gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Heu, heu, heu. Baba, vbe a ru na? Enikaro ma guan. Enikaro ma guan. Yẹghẹ guan. Enikaro ma guan. Heu! Irẹn ru ma si, ma si na je na. Sokpan, ọ kẹkẹ ne enikaro guan. Vbe a rhe yo na rẹ? Emwi ya rre obọ enikaro. Enikaro wa lahọ. Ọkọmwa kọmwa ne ebe na gue, lahọ. Wa gie bun mwẹ a dee, ne imẹ na ti sẹ ọfurre na ye na, rhunmwuda igbinna na digba. Okuo ne ghe rọ dee. Hiu! Hiu! He, he. He, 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 he. Ọghe ne ma ta ẹdẹ. Enọ ya mwẹ wa dile ne ima na rre rọ wẹ, imoto mwẹ wa dee, imoto na wa break down. Ọ te ebu ne imẹ ya kha wẹ ne imẹ park ne imoto ne imẹ use cab ya dee, but so lucky na I wa miẹn one mechanic. A wa do ghẹ, a do miẹn wẹ battery head. Ọ wa sẹ start, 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 ọ ma start. Ọ na delay mwẹ. Daddy, ma kẹkẹ wẹ si, ẹghẹ ọse mwẹ, ma na gba jo, wẹ na nọ do ghẹghẹ odẹ ne imẹ rre. Wẹ tama mẹ wẹ ẹdẹ nẹ vbe odẹ. So mẹ i gbẹghẹrẹ vbe owiẹ na, kene ma dẹ wẹ a sẹ owa nẹ. I ma ya rre owa sin o, I ma khẹ wẹ sin, u ma rre. Iran na do kpa rrie, ọ na do kpa rrie owa. Ọkpa nẹ? Ọkpa nẹ sin na, ya eba ma kẹkẹ wẹ vbe na. Amẹ dẹ vbe emwi ya rre, emwi ya rre uwu imoto. Yes, dẹ vbe emwi ya rre, ne khama wẹ nian. Okay. Dẹ nẹ wa tie ọtẹn mwẹ ne ma gba tie. Guọbadia! Guọbadia! Ah, mama. Are na. My great in-law to be. Come, bros. Eya wa ma. Mama, wẹ sẹ dia rẹ sẹ na. Before that, go back la tuta, tuta. Come, bros. Because I wa wẹ wẹ na wẹ ya re ya o ni bi no wẹ, ọmọ, ma wẹ agbata no ka mẹ. Ọghe marriage wa vbe ọtẹn mwẹ. Ẹ ma hia yan ni marriage. Uwẹ marriage ma. Da mẹ hẹ emwi ne ọ ta, wẹ ma emwi ne ọ ta. Vbene ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ nọ. Lahọ, ya rẹn wẹ ye, ma ha mẹ ye wẹ kpẹn. Wẹ vbene imẹ ye na ni, avbe ọse mwẹ ya mwẹ. Ya rhie okhuo nẹ. Yes. So ya need wẹ ne u la ne u gu mwẹ organize avbe ọse wẹ. Iran miẹn eke na gha groomsmen nẹ. Oh, avbe mẹ nọ ye suit ni wẹ dọ. Yes, I want them to put that one for me because mẹ mwẹ ọse nọ ẹ ba dun. Iwa ẹ, I know. Vbene wẹ ye na ni, wẹ. Oye mẹ ye, street mẹ ye. Mẹ gberra street, community mẹ ye. U danmwehọ nia. Akhian vbe odọ. Wẹ vbene a wa nọ ẹdọ, eh? Ọ nọ sẹ mwẹ ọkpa lele baba suit wa fit ẹre. U danmwehọ. Ya wa tie ẹre wẹ Lily, put on your suit, dry suit, iron, not coat suit and suit vest. U danmwehọ mwẹ. Avbe prescribe vbe ya tie hia, u danmwehọ. Emwa ni mẹ a tie gu wẹ dọ nọ, do gu wẹ bọ. Ma ya yan the marriage. Yes, yes. Avbe camera vbe hia, ma ya record, ma vbe ya ye otọ nẹ. Yes, ma vbe ni ya. Avbe camera. Ya na fi nene mi la ta wi moto, wẹ wa gbe. I'm expecting that day. Okay, la, no go be organize. Okay, travel go. Eni ya. Una ye precious to be live, eh? Eni ya. Ya kue. Ya ti wa kue. So we do ni here. My in-law to be. Clap up for in-law. Okay. Pardon. I mean, in-law to be. In-law, a blessing only way, only way. I want to see great and follow you from your childhood. Wa miẹn emwi ne ẹdẹ bẹrẹ dẹlẹ rre. Wẹ gha tama mwẹ nẹ, mudia, mudia, ẹghẹ mudia, wẹ te wa kpa. Ẹmwẹ mwẹ, I te mudia, ọgbọ ma rre, imẹ ni vbe owa na sẹ na rre, ẹfẹ na kpa. Problem rre evba nẹ, a vbe yan, avbe sọfiọn na na khian gha emwi ya, ọ ya, ẹ. No be dey ya kabọ. Ovbi owa. Imi o. Ẹhẹn, ukpọn mwẹ yo, de nọ ya khọn ni ya ladian. Eni ya vbe ju mẹ ya rre na, ọ rhie igho rre nẹ. Ọ rhie igho rre nẹ. Ẹhẹn, na, wẹ ne ma ya, because, ẹghẹ. Ma miẹn, ebe ni ni mu vbe ẹdẹrriọ ni. Ọ ghi rre, mu otọ. Iran nẹ, ebe ne ọ kpikpi ni nian, ne I gha gu wẹ gu iwe nuẹn ne ẹvbo kan. Ẹvbo mẹ kukuan. De ebe ne ọ kẹ ebe ne I nuẹn rhie ni vbe ẹdẹrriọ. Tẹ̀lé rẹ̀, azẹkpẹ. Amẹ na i khu wẹ, ọ i khu wẹ na. Ẹdẹ. Ẹdẹ. Uwa ma. Ẹdẹ. Ẹdẹ. Uwa u. Wa ti uwa. Uwa do wi. Ẹdẹ. Ẹdẹ lele ya. Ye vbọ sunu? Imẹ na wa nọ. Mẹ ku ya ghe ore, ne uwa ya ha hiọ rre vbe uwu ovbi. Da ru mi na nọ. Ovbi yu. Ọ sunu da ẹ. Ọ tota ye ru. Ọ mu ebe mwẹ obọ. Ebe ne ọ khui ọkpa. Okhuo, okhuo ọkpa. Ọ tota obọ na. Ọ vbe khui yọ vbe na, ọ tota obọ na. Ovbi yu wa mu nene ebe. Ọ wa ye eva. Ovbi na da nene ebe. I na tie ẹre, vbene I tie ẹre sẹ, ọ ma khuẹnnẹ mwẹ. Ọ ye vbe na. Irọnọ na wẹ wa ọmwa, ọnii ma guan. Irọnọ na wẹ wa ọmwa, ọ ma guan. Iran vbe vbe na lele. Vbene ya, ọnii, iran vbe hẹ wẹ fuẹnfuẹn. I na wẹ ne I ye obọ kan rẹn. I ma ghi bẹghe iran. Ọ na wa miẹn. I ma ghi miẹn iran eva. Emwi ne ọ si ẹre nẹ. Iso. Iso. Ọ ma ye. Emina nọ, wẹ gbẹn so, emwi ne mobọ sunu vbe emina, u danmwẹ ọ ye. Wẹ wa ka ye emina. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ka ye emina. Ẹ o, irẹn ye, ya ka ye emina. Ọ mwẹ emwi ne ọ si ẹre ne ọ na wa kpa mwẹ odin na o. Ọ mwẹ, uwẹ wo vbe iyuẹ, ọ mu egbe ugie ọnrẹn. Ọ na kpa, ọ na wẹ irẹn rhie odọghọ si irẹn ghẹghẹ, osi ọre ẹghẹ nian. Ọ na wẹ irẹn khian. Iran ghi dee, mẹ na mu ebe yi, mẹ na tota egbe uko ni vbe odọ. Vbe iyoko wa. Vbe iyoko wa. Ẹghẹ na tota ke imẹ. Ọtuẹn na mu nene ebe, nene ebe ne I wa mina miẹn na, ọ na muẹn la owa. Ọ na vbe nọ ku, ọ vbe nọ ku, ku ọmọmọ hẹ, mẹ na ọghe te ọ rre kie ghẹghẹ ọmwẹmwẹ, ọ na la owa. Ọ ghi rre, ẹghẹ na nọ ẹn wẹ, uwẹ mu ebe ni la owa. Ẹ mẹ na nẹ ẹghẹ wẹ, de ebe ne ọ ni khin, I na vbe nọ ovbi iyuẹ, de ebe ne ọ ni khin, ọ wẹ ebe ẹkan ne ọ rẹn wa miẹn imu vbe odẹ. Ebe ni mẹ wa miẹn, mẹ wa miẹn, ọ na, ọ wa wẹ emwi na. Ọ wa hin ọ le, emwi ne ọ hin nọ ye wẹ, ọ wẹ emwi gheghe dida gho re, u danmwẹ ọ. Ọghe nọ na baba na, a e ka vbe ka ye emwi na, u danmwẹ ọ, na wa ka ye emwi na. U danmwẹ ọ ye, ọ na dọlegbe sunu ẹdẹ ọvbehe, a vbe na ya rrie owẹ lele, u danmwẹ ọ, mu rrie owẹ sotọ ye. Gia rrie owa, u ya ho evbare mẹ rrie, ka ye emwi na ye. Ọ sunu ẹdẹ ọvbehe, a vbe na ya rrie owẹ lele, u danmwẹ ọ ye, gia rrie owa. Gia rrie owa. Wa tama gba emwi nọkpa, u te mu. Erha ma nọ rre otọ ne ọ tota ghẹ, u te mu, wẹ emwi nọkpa, emwi nọkpa. Iye. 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 Ẹdẹ. Ma. Emwi nọkpa. Ẹ o. Mo be na. Ẹ o. Ebe wẹ. U ke tie ebe na, ne ebe na ya la owa. Ẹ mẹmẹ na na hin ore. Ẹ te mu ebe na mẹ. Wẹ sẹ ebe na, ẹ wẹ nu a. Ah, wẹ ke wẹ sunu da ebe na. Wẹ nẹ mẹ dọ ghi mẹ nọ. Ah, u nẹ mẹ ọta. Dọghe mẹ nọ. Ọre ọmọ bara mọ nu o. Ọmọ bara mọ nu o. Ije, ije. Ẹdẹ. Ọmọ ẹ khama nọ lọghọ. Wo sunu, emwi rhọkpa sunu na. Ọmọ ẹ khama nọ lọghọ. Wẹ gie ba ya ru iko nẹ. A gie ogie vbe gie ogho na. Unu wa tie ne ọ ba mu odukhunmwu. Mẹ ma understand ne uwẹ ta na. A wa ghe wa go, go, go. U make you understand. U make you understand. U make you understand. U rhie azẹ nẹ. U make you. A ti ti na nọ. Wẹ na mẹ ti na. Mẹ ma understand ne uwẹ ta o. Wẹ na mẹ ti na. Ẹ, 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 go, go, go. Ah. Erha mwẹ o, I vbe biẹ, I vbe biẹ, I vbe biẹ. Erha mwẹ na sọ khian, ọ na sọ khian. Ike, ọ ha. Ẹdẹ! Ẹdẹ, ije, ije. Ọbada, ye. Emwi ne I miẹn vbe owa na sẹ mwẹ ẹbọ. I khama ruẹ ẹdẹ vbene I ya miẹn hẹ vbe emwi na, ọ ma ya mwẹ yi. Ọnọna I wa bẹghe, I ma vbiẹ, I ma mina. I na wẹ ne I ya de họn ebe vbe arriẹ, I te vbe ma miẹn. Mẹ i wa dee, mẹ na tie iran ye owa ghe ovbi iyuẹ. I na tie iran ye owa o. Mẹ i wa dee, ọ wa rhie ovbi iyuẹ fo na, ọ wa sẹta. Ọ sẹta, ọ mu nene ebe ni, ne I wi imina miẹn nẹ, ọ mu mwẹ obọ. Ọ na rhie obọ fua, ọ na wa rhie obọ fua, ọ na wa rre evba, sokpan ne wa zẹ tota wa. Erha ọba ne wa dia kẹ, ọ na wa tọn mu, ọ na wa tọn mu. Ọ na wa tọn. Ọ na wa nọ otọ. Ọ ma gun mwẹ ya hia. Ọ ma gun mwẹ ya hia, zẹ vbe iye, de te ọ gun mwẹ ya hia, I ya gele mudia ne ọ gele wẹ emwi ne ọ ru nẹ. Emwi ne wa tie, ne wa tie. Ẹdẹ. Wa, erha ọba na wa dee. Iye. Erha ọba na wa dee. Wa ru. Wa ru. U rhie azẹn nia, ọ ghi rẹn ma rhie azẹn. Wẹ na miẹn ẹtin. Ẹ na wẹ ne I miẹn nene ebe ni sọlọ, ọ ma kue. Ọ na gu mwẹ asọn si vbe ebe obọ. Wa miẹn. A rhie ẹtin na nuẹn. Ọ ma miẹn ne u ya gu mwẹ guan. I ma do rhie azẹn nẹ o, I ma do rhie azẹn. I ma do rhie azẹn nẹ, mẹ kere na miẹn ẹtin na nọ kue o. Ẹtin nọ lo I ma rẹn o. I ma rẹn, I ma ma ne iran biẹ bu, I ma ma ne iran tu bu o. I ma rẹn, I ma rẹn. Iye, emwi ọkpa nọ kpa mwẹ ọdin vbe ọna wẹ, vbene u ta ẹbe sẹ, ọ na wa rhie obọ. Ọ na wa vbe na? Erha ọba nọ rrọọ. Erha ọba na wa tọn mu. Vbene iran wẹ vbe drama. Ugbẹ o. Jackie Chan. Ugbẹ o. Ọ na wa tẹn mu khian. Ọ na tẹn mu. Erha ọba na wa, erha ọba tọn mu sẹ vbe na. Mẹ i wa tu, mẹ i wa tie ni, erha ọba na wa tie. Irẹn wa ya. Wẹ wo ka khama mwẹ dọghọ yi. I na wẹ mẹ na. Iye o. So mọ unu na nian, ọ wẹ ẹyẹn na rhunmwuda ọkpa miẹn ọre. So ma, uwẹ sa uwẹ miẹn unu na, vbe a sa aro miẹn na khin. Iye mwẹ o. Iye o. Imẹ vbe a khẹ. Iye. Ebe ni. I vba ni ẹtin nọ lo. A gualọ emwi na ya mu ebe. A gie ọnọ. Vbene imẹ gualọ sẹ vbe owa, I ma miẹn ọẹn, I ma miẹn ebe ni hiehie. A i miẹn eke ne ima he gualọ, uwu ẹkpẹ o, ototọ ebẹdẹ o, ide hia mu, I ma miẹn ọẹn. Emwi ọkpa ni ma ru, emwi a i de vbenian na, a ma i lobọ erha ọmwa, a ya lobọ iye ọmwa. Una vbe ọ ghi sọn, ọ do sọn a ye ẹtin ne ọ gu ẹre ne itin na hia mu. Wẹ wa wẹ emwi ne ọ sọnnọ ẹban zẹ vbe iyọ, wa tie wẹ mu, wa rhie wẹ mu otọ kun. Una vbe ọ ghi sọn vbe ya bun wẹ kun ye, Ọ ne di ye ra gun. Edede nọ ne ma de gọpẹtẹ khian, ọ do bun wẹ kun ye. Ọ ne di ye ra gun. Ẹghẹ ni na ọ do a gualọ ọsa. Ma gha tie ọse ọre sẹ owa. Erriọ khian ya wẹ. Mẹ rhie oye, nọkhua khian nọ. Nọkhua, ẹ mi la khian to ghẹghẹ a sẹ ye. Ne do ye ẹtin mu owa na, wa mu owa na, gbẹsẹ ya mu ye ikpoba. Ma do a ra de so ẹtin dan na. Hey! Iye mwẹ o, iye ọna ma i sọ mẹ ọna. Hey, ọtẹn mwẹ o. Ah, sister Mary. Oye, come on. First time. Look here now. Come. Ọse vbọ ya mwẹ khian? Emwi ughughan i wa ru. I wa gie na tie mwẹ nian, wẹ na wa vbe rhulẹ a tie. Ebe eke ne ima ghi ye na, ọna gie na tie mwẹ nian. Ẹhẹn. Ẹdẹrriọ, ọ tota, ẹdẹ do vba, ọ wa tota, ogieva gie ogho, ọ na wa miẹn obọ vbenian na. Emwi ne ọ rre otọ, ọ na wa tẹ mwẹ. Wa tẹ. Ugbẹnso, ẹ wa mu nene ebe, ẹ wa wẹ emwi ne ọ wa ru. Àwọn ẹtin nọ wa lo ẹre, mama rẹ. Ẹ, na gie na tie na. Ọ wẹ utu mwẹ asọn kakabọ, ne ọ yan gu ẹre. Ọ gu ẹre tuẹ. Ẹ ọ ize ma na wẹ, na do gualọ. Emwi ne ọ je ma rre nọ wẹ. Yọ vbe sikọ ẹsẹ. Erriọ na, erriọ ọse ọna. Emwi ne ọ je ma rre nọ wẹ, ne u la, ne u gualọ ẹdẹ, u do tuẹ. Wẹ do tu ima hia, azẹkpẹ, u ye egbe gbe rhie ẹre ladian. Owi ma ye na. Ebe ni, ne ima miẹn ke na gualọ, na giẹn ọẹn. Rhunmwuda ebe ni, ọ rhie ẹtin nẹ. Ebe ni mẹ ni gha gu iye ne ọ mu la owa vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ kpikpi ni. Ọ sẹ ne ẹmwẹ. U bẹghe ye eni gha sa vbe ẹdẹrriọ. U bẹghe. Ota. Ah. Ota o, ọ i wa wẹ nene ebe. Ẹ o. Ebe ni, ọ wa dia, ọ wa ghẹ nẹ, ẹtin ni a wa lo nẹ. Ọ ye vbene a wẹ ke a mu ọda ukpo. Eri ka e, ọ vbe de, ẹmwẹ de nọ sẹ owa nẹ. Ọ wa te vbe ebe ni rre. I na wa gbe odada yọ. The next thing, ọ sẹ na wa ghe kọkpa. Ẹni guan sẹ, ẹni sheke gbe sẹ, ọ ma sẹ ọmwẹ ẹre. Ẹghẹ ne ẹtin ni lo ẹre. Ugbẹnso, ugbẹnso, ọ i wa ọ tama nene ebe. Emwa, ọmwa ọkpa, okhuo ọkpa, ovbi aleke. Uvbi, ọ ye ẹwu ne khui, ọ ta emwa. Okay. Nọkpa i tota emwa. Dẹdẹ ne ọ wa mudia, mudia na. Nọkpa i mudia emwa. Nọkpa i mudia emwa. Ẹhẹ, ni kherhe, inu iran ta. Ibun gbe. Inu iran ta. Rula o. Wẹ ti wẹ ne ima la wu. Ma wẹ ọlọghọ wẹ na la ọ. Wa wu yobọ nene ima. U da wẹ wẹ avbe begbe. U ma wẹ ne ima ne ugbẹn so ẹtin ni iran wẹ nu wẹ. Ẹtin wẹ wa ya tin ya mu. Sa gele ya tu wẹ nọ si ọre mu. Wẹ. Okuo de. Wa sọ wẹ nene ebe aro wa ni. Ẹghẹ hia gha lu ẹre. U mu ladian vbe owa. Ẹn. Ehia fẹ ma zan. Ẹ ma zan zẹ ehia. Wẹ wa kin rhie ladian. Ẹ, ne ima gualọ. Ẹ wa. Na fi ẹre yọ. Ọ ma, u vbe zẹ gele ra yan le. Ya vbe busy after na yan le. Gu mwẹ rre vbe akhuo wa ma sẹ. Akhuo ni wa ma. Akhuo ni ma. U wa rre rre, u ye fi o, ya wa rre rre. I do lele ya ku. From there nu ẹkpa. Mẹ a ba vbe gbe ota wẹ wo gba wa gualọ wẹ na. A nọ egbe ota vbe nọ. Uwẹ odẹ ne uwa mu la. Wẹ ye mu ẹwẹ. Ẹ worry, ẹ worry. Nene ẹtin ne ọ lu ẹ, nene ẹtin ne ẹ vbe do khama ẹwẹ, ma vbe do miẹn wẹ, u lu ẹwaẹn. Ebe ba vbe ne ima na kpa na, ima na kpa owa rre na. Ọ ma. Ne mi ye vbe sẹtẹ ye odẹ nẹ nia, ọ vbe hẹn ke ne ima ku vbe la nẹ. Wẹ sẹ. Ọ wa yọn so ma. Ma. Ọ wa yọn. Wẹ sẹ. Ọ wa yọn. Wo vbe rẹ ẹtin rọ. Owu ima ni, wẹ sẹ. Iye, owu ima ọ ye vbe Nigerian army vbe Boko Haram. Lare, lare, u ta lọ gbe. Ne mi vbene ne mi ye mwẹ nọ, ọ ke sọn do gbele ima hia vbe owa. Si ne wa na kina san do gbe. Hey, egbe wa na na kina. A guọ sẹ so gu iran rẹn. So, ọ na wa rhie ma rẹn, kevbe na rhirhi miẹn vbe otọ, ọ na ye obọ kan. Ha! A vbe do na rẹn nia. Ọ ma yan wẹ emwi ne I ru. Boy, there is a favorite boy, my baby, please. Hello, good people. I remain your girl, Precious Hussein. There, I want to plead with you guys to please subscribe to